Combien? J'en ai quelques autres. Quelques... Beaucoup? Oui, beaucoup d'autres. Combien beaucoup? Laissez-la tranquille, Bernard. Dans son état, là. Quand on aime, on ne compte plus. Oui, c'est ça. J'ai entendu dire que, il y a longtemps de ça, des femmes étaient connues pour avoir donné naissance à des animaux. Des chats, des lièvres, des cochons, des poulets, des lapins. Il paraît qu'elles pouvaient aussi accoucher de satyre ou de centaure. Parfois même, le bébé était tout en selle et se cassait en sortant du ventre de la maman. D'autres enfants seraient sortis de la tête ou de la cuisse de leur papa, tout habillés en armure. D'autres encore ont dû couper la quéquette de leur papa avec une serpette. La quéquette bouchait la sortie. Encore des histoires de cannibales? Ce sont vos histoires blanches, monsieur. Vous n'avez pas honte de raconter de telles horreurs devant une femme enceinte? Laissez, ce ne sont que des histoires. Des histoires à dormir debout. Oh, quand un enfant me traverse, rien n'est plus comme avant. Toi, tu avais le visage si vieux, Bernard, quand tu es né. J'ai entendu dire que nous saurions déjà tout à la naissance et qu'après, un ange... Et ils savent tout ce qu'il faut savoir pour devenir de grands saints hurleurs. Ils savent tout ce qu'il faut pour savoir, pour mordre, pour griffer, pour torturer. Ils sont capables de tout dès leur naissance. Et puis, il faut tous les passer à la raboteuse, oui. Tu dérailles, Bernard! Mais tu ne vois pas qu'on va droit dans le mur! Qu'on me laisse tranquille et quitter la voie avant la fin. Si je pouvais foutre le camp d'ici. La chanson des réveillés. Nous sommes les réveillés, l'insécurité du foyer. Nous arrivons, toujours à l'heure, toujours horreur. Nous arrivons, toujours pour tuer. Tuons, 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 tuons le temps. Taillons, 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 taillons dans l'art. Cassons, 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 cassons les rangs. Au rendez-vous de l'histoire, les adultes sont en retard, avant qu'il soit trop tard. Taillot, taillot, taillot. Vous savez, des bébés, j'en ai toujours eu. Les bébés, ils me viennent comme ça. Je regarde un homme, il me regarde. Je traverse les yeux de l'homme et je pars chercher l'enfant tout au fond. Il y en a toujours un qui est prêt. Il y en a toujours un qui n'attend que ça, que je vienne le chercher. Et ça ne vous arrive jamais de rencontrer des bébés qui choisiraient sagement de rester là où ils sont? Mais les hommes qui portent ces bébés-là, je ne les regarde pas. Ces enfants-là, je ne les vois pas. Tout compte fait, c'est pas plus mal, hein? Pas besoin d'aller cracher son coup, pas de congélation. Totalement écologique, économique. C'est plus propre, hein, maman? J'ai toujours voulu être mère. J'étais faite pour ça, dans mes tripes. Dans mes tripes. Bernard, tu n'as jamais manqué de rien. J'ai toujours été là. Oui, maman, tu as toujours été là, dans mes tripes. Bon, ça commence à bien faire. Je mangerai bien un dagobert, moi, tiens. Oh, moi aussi, je commence à avoir faim. Mange ta main. Garde l'autre pour demain. Mange ton pied. Ou garde l'autre pour ton voisin. Ils vont se calmer. J'ai toujours faim. Vous? Ou eux? Ce qui leur manquerait ici aux jeunes, ce serait un lion. Ouais, un lion pour les bouffer tous. Un lion à chasser, un lion à mériter. Ou un éléphant. Ou une baleine. Ou... Oh oui, une baleine. À la chasse à la baleine, je ne veux plus y aller, maman. T'as chassé le lion, toi? Moi, non. Mais mon grand-père, lui, oui. Et alors, ton grand-père? Alors, il est passé de l'autre côté. Votre grand-père décédé? Mon grand-père guerrier. Des sauvages. Des sauvages. Fallait bien que ça morde un jour ou l'autre. Le feu courait sous la cendre. Bandit! Voleur! Chenapan! La faute aux parents. Qu'est-ce qu'il fait chaud? Chaud! Chut. Le papa se déshabille en rangeant ses vêtements sur une chaise, avec beaucoup de soin. Et ne garde qu'un slip, style string. Les autres le regardent, il est tatoué, porte une chaîne en or, et il a gardé ses chaussettes. Tout compte fait, moins on en met, mieux on se porte. Vous vous portez assez bien, vous, hein? Toi aussi, tiens, tu portes bien. Il prend un déodorant dans sa mallette
et se parfume les aisselles. Vous en voulez? Ah, c'est de la bonne, hein? Ah, moi j'aime ça quand ça sent bon. Don't smoking, don't smelling. Vous pouvez en prendre, hein? J'en ai tant que je veux. Pour vous, messieurs. Pour vous aussi, mesdames, hein? J'en ai même pour les chiens. Ça vient de sortir, ça cartonne à un max. Le femelle, le mâle, et c'est pas la même chose. C'est mon boulot. Représentant en déodorant. Ah, c'est bien. J'aime bien, ça me fait voir du pays. Je passe ma vie sur la route. Tiens, hier, j'étais à l'Intermarché d'ici les Moulineaux le matin et l'après-midi, au Champion de Melun. J'aime bien ça, conduire. Je me sens maître, vous voyez. Seul maître à bord, personne qui me commande, je trace. Je m'arrête où je veux, il n'y a personne dans mon dos pour me dire « Fais ceci, fais ça, j'aime bien ça, la liberté. » Les petites vendeuses, elles aiment bien ça, hein, les représentants de commerce. Le représentant pour la petite vendeuse, c'est l'air frais du dehors, le vent du large. Ça sont meilleurs que leurs responsables poissonnerie, quoi. La seule chose, il faut du bagou, de l'aisance articulatoire. Et pour les petites vendeuses, une prestance jaculatoire. Un petit coup pour la route et c'est reparti mon kiki. Quelques kilomètres plus tard, c'est une autre histoire qui commence. Ouais, bon, c'est vrai, c'est un peu fatigant. Vous connaissez, vous, les boulots pas fatigants? Ben, je cherche enseignant. C'est fatigant, peut-être. Ouais, mais... congé, hein? Et quel congé, nom de Dieu, sacré vénard! Secrétaire, peut-être. Toute la journée sur une chaise, tapote, tapote, tapote son petit clavier, caresse, caresse sa petite souris. Bon, bof. Oh. Le mieux, ce serait rentier. Rien à foutre. S'allonger au bord de la piscine, reluquer les gonzesses, leurs seins nus, leurs grosses fesses à salope. Vous y êtes comme moi, vous seriez plus à l'aise. Il faut pas vous gêner, nous sommes entre nous. Mettez la viande à l'étalage, déballez le torchon, sortez les jambonneaux, montrez vos oignons, lâchez les pamplemousses, aérez le persil. Oh, j'ai horriblement faim. Oh, c'est vrai que les émotions, ça creuse. Ça me donne faim, moi, quand je suis tout nu. Ricotta, linguine, tomates séchées, artichauts, une boîte d'œufs, du parmesan, du basilic, de l'huile de truffe. Des céréales, des 10 heures, des 4 heures. Eh bien quoi? Vous ne faites pas vos courses quand vous avez faim, vous? J'ai épouvantablement faim. J'aurai toujours faim. Mademoiselle, la carte, voyons, qu'est-ce que vous nous conseillez aujourd'hui? Ah, soupe de pois cassé au lardon, cochon de lait, jambonneau, mignonnette, chiffonnade, coulis. Oula, tagliatelle. À la romane, amaké. Cuisse de... grenouille. Nouilles au sucre. Sucré, les fraises. Frites à la mayonnaise. Toyonnade. Oiseau. Sans tête, sans pâte, sans plume. Mitraillette au ketchup. Chaud, froid de poulet. J'ai si chaud. Pote. Au feu. Pote au feu. Au feu. Au feu. Pote auvergnate. Anguille au vert. J'ai froid. Île flottante. Orange givrée. Bombe. Glacée. Granité de sureau. Forêt. Noir. Noir. Ils vont tous voir dans les bancs s'il ne reste rien à manger. Un vieux chewing-gum sous une chaise, d'autres friandises ludiques, lacets, pèse, hostie, cuperdon, papier à manger. Et celle-là, vous la connaissez? L'histoire du petit garçon qui se réveille au contact d'un liquide froid et qui constate que son embarcation a dû faire naufrage. Le petit garçon nage, nage, puis, fatigué, il se laisse dériver, bercé par le clapotis des vagues. Curieusement, progressivement, la sensation glacée du début disparaît. Qui est... ah. Malgré le brouillard, voilà, qui étrangement se fait de plus en plus dense. Le liquide dans lequel il se trouve lui paraît mouvant, comme animé par le fond marin, d'où un léger grondement ronflotte à son oreille. Le petit bonhomme, bercé par les remous, résistant à la noyade, s'épuise. Il commence à transpirer, le sel de sa sueur se mélange au liquide. Entraîné de plus en plus rapidement, il voltige dans les rouleaux d'une mer déchaînée et brûlante. S'amollissant, fondant de plus en plus, il reprend conscience et ne fait plus qu'un avec la turbulence bouillonnante. « Alors, femme ?» demande l'ogre à son épouse en rentrant de la pêche. « Quel bon repas me prépares-tu ? » ?»« Mais mon ami, le petit garçon que tu accueillis ce matin dans les bois, je crois qu'il sera juste comme tu l'aimes, al dente.
C'est un conte italien. Et trouve plein de pommes dans un banc. Qui a mis le verre dans la pomme? Donnez-la-moi, celle-là. Pourquoi? Vous pouvez prendre tout ce que vous voulez, il n'y a qu'à se baisser. Donnez-moi celle-là. Mais pourquoi? Parce que c'est la sienne. Mais moi ça, à quoi, elle? Mais à ça. Elle montre les traces de leurs dents. S'en suit une scène où tous se ruent sur les pommes pour pouvoir croquer le premier dedans. Ils jouent à cracher les pépins le plus loin. Si le pommier avait su toutes ces fruits tombés pour rien, toutes ces graines pour rien. Le pommier aurait dû te rencontrer, Eva. Tu l'aurais entouré de tes longs bras de femme serpent. Tu aurais gardé tous ces pépins dans ton ventre pour quelque chose là, bien au chaud. Oh, j'aime ça. Les serpents? Les pommes? Votre ventre? Les arbres dans tes bras. Les arbres dans mes bras? Que n'aimes-tu pas, Eva? Je n'aime pas les bras qui ne se referment sur rien. Les bras trop courts, les mains trop étroites, les mains serrées dans les poches. Je n'aime pas les épaules tombantes, les corps absents, les branches mortes. Comme elles ont souffert, toutes ces lignes de travers. Et pourtant, elles s'ouvrent encore. Oui, elles s'ouvrent. Elles souffriront encore. Elles s'ouvrent. Ça sent la pomme. Elles me vont. Elles sont rondes, creuses comme le berceau des enfants. Elles sont fortes, elles ne plient pas. Elles connaissent les chemins tordus. Ne les laisse plus te prendre les mains. Ah, innocent, les mains pleines. Ne les laisse plus te mettre n'importe quoi dans de si belles mains. Oh, tu sais, mes mains, elles ne font pas la différence. Un bâton, un balai, un manche de pioche, une crosse de... Ne les laisse pas te gâcher les mains. Elles valent mieux que ça. Ces lignes-là ne partiront pas. N'en ajoute pas d'autres comme celles-là. Ou alors donne-les-moi. Mon père a travaillé dur, avec ses mains, toute sa vie. Ah oui? Oui. Toute sa vie? Pour que je n'ai pas à suer comme lui. Ah? Pour que j'ai un beau métier. Ah? Un beau métier, un métier qui ne me salirait pas les mains. Pourquoi ne pas vous salir les mains? Pour être respecté. Ah, ça? Ça, c'est important, le respect. Oh, laissez-moi avec vos questions idiotes. Ça ne fait pas plaisir, hein? Pourquoi lui en donnerait-on du plaisir? Il ne ferait pas grand-chose avec ça. Regardez, voilà ce qu'ils en font, eux, du plaisir. Ah, je ne me sens pas bien. Aidez-moi à m'asseoir, non, me coucher. Ah, ça ne passe pas, ça reste là. Ah. Tu aurais besoin de prendre l'air, maman. Vous êtes... Tu es monstrueux, Bernard. Vous êtes monstrueux. Oh, ce n'est que ma mère, hein, mon ombre. Mais que s'est-il passé? Hier, c'est hier. Il fait si chaud. Je me sens si molle. J'étais consacrée pour toi. J'étais une hostie dans le palais d'un petit ogre. Un petit ogre qui salivait si fort. Tu étais sacrée pour moi. Je redeviens océan. Mes idées sont vagues. Bernard, va chercher des seaux, des bassines, des arrosoirs, des vases. Bernard, recueille ce qui reste de ta maman. Bernard, ta maman est en bouillie. Je fonds. Je coule, Bernard. Ramasse-moi avant qu'il ne soit trop tard. Avale-moi avant que tout ce reste qui n'est pas nu ne se mélange à moi. Ça va passer, ça va passer. Mais regardez, mais toucher son bras, palper ses cuisses, tâter. J'ai jamais senti quelque chose d'aussi flasque. Je m'enfonce dedans. On dirait de la gélatine. Je ne peux pas résister. Je dois te laisser. Je me répands partout, je passe entre les planches, je glisse sur les vers de terre. C'est bien vrai que ça coule de partout. Je ne veux pas descendre plus bas. Je m'enroule autour des racines des arbres, je remonte, je m'accroche à la sève pour monter plus haut. Regardez, une rigole, elle ruisselle. Je veux aller au ciel, Bernard, je ne veux pas me dissoudre. Regardez-la, mais regardez-la, arrêtez pour une fois d'avoir le dos tourné. Bernard, ne me laisse pas fondre. Maman, voyons, enfin, ne fonds pas tout à fait. Ne fais pas ça, enfin, laisse-moi quelque chose de toi. Maman, tu as dit maman. Maman, qu'est-ce qui vous prend de venir aussi molle? Vous aussi, vous avez dit maman. Maman, reste solide, récupère tes os, te laisse pas fondre. Maman. Maman, je sais ce que ça veut dire. Toutes les mères fondent un jour ou l'autre. Elle aujourd'hui, une autre demain, moi. Vous pensez que c'est normal? Dans ce cas-ci, oui. Qu'est-ce qu'il a, son cas? Vous ne trouvez pas qu'il fait trop chaud? Ah oui, il fait trop chaud. Bon, il fait trop chaud. Qu'est-ce qu'on peut y faire? C'est comme ça. Il fait beaucoup trop chaud, ça c'est certain. Et je fonds.
Maman, attendez, maman, restez. Et regardez dehors. Ça brûle bien. Je meurs de chaud. Donnez-moi de l'eau. Non. De l'eau. À votre avis, il faudrait combien de seaux? De l'eau. Non. Vu sa corpulence, je dirais 4 ou 5. Moi, je dirais 3. L'évaporation. De l'eau. Regardons dans l'armoire. De l'eau. Papa prend les étalons avec lesquels on mesure les liquides. Ça pourrait aller. C'est pas assez, ça. Prenez ça aussi. Colt prend la poubelle. Moi, je prends ça. On n'est jamais assez prudent. Il commence à récolter la maman liquide. Oh, ne vous en faites pas. Elle va revenir à elle. Comment ça? Quand vous aurez tout ramassé, elle redeviendra plus solide. Et si on oublie une petite goutte? Oh, n'essayez pas. Quand ils ont tout ramassé, la maman semble avoir disparu. Restent les récipients dans lesquels ils vont regarder de temps en temps avec un air dubitatif. Ce sont peu de choses quand même. Tout coule et rien ne reste. La vie est un long fleuve tranquille. Tu es goutte d'eau et tu retourneras goutte d'eau. C'est quand le puits est sec que l'eau devient richesse. Le mot assez n'existe pas pour l'eau, le feu et les femmes. Si ton ennemi est dans l'eau jusqu'à la ceinture, tends-lui la main. Si l'eau monte aux épaules, appuie sur sa tête. Ce n'est pas parce que le poisson vit dans l'eau qu'il n'a plus soif. Un enfant sans mère, c'est comme un poisson dans une eau peu profonde. Ne dites pas, Fontaine, je... T'en vas à la cruche à l'eau qu'elle se brise. Et faites attention, vous allez la perdre. Faudrait la couvrir pour qu'elle s'évapore pas trop. Et à votre avis, c'est plat, c'est gazeux, c'est salé, sucré? Oh, écoutez... Et gargouille! Un volcan! Blop, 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 blop! Maman! Ça gargouille plus fort! Maman! Maman! Blop, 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 blop. Elle nous parle. Elle n'est pas contente, elle a encore trop chaud. Vous comprenez le langage liquide, vous? Mon père n'a jamais fait ça. Vous qui savez tout sur ces choses liquides, qu'est-ce qu'on doit faire avec ça maintenant? La mettre au congélateur, peut-être. Écartez-vous, je vous dis. Encore, vos corps sont trop chauds. Ne dites pas qu'on va la faire bouillir quand même. Ça va comme ça. Bon, maman, assez joué. Allez, maman. Reviens tout de suite, sors de là. Tu n'as jamais su participer, Bernard. Il faut toujours que tu casses le jeu. Vous étiez très bien, maman. Ah, félicitations, je m'y serais laissé prendre, maman. Faudrait nous donner le truc, maman. Ah, secret de femme, n'est-ce pas, Eva? Secret de femme, maman. Vous ne trouvez pas qu'il fait trop chaud ici? Ah oui, maman, il fait trop chaud. La chanson mathématique. Addition, soustraction. On retire le plus du moins. Et il ne reste plus rien. Multiplication, division, on arrête, on est assez loin, il ne reste plus rien. Échec et maths. Allez, en patience, tu as le temps. Savoir vivre le moment présent, c'est ça le secret. Vous en voulez? Ça passe tout seul. Ah, vous voilà vous. Citez-moi tous les multiples de 6 jusqu'à 60. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Très bien. Et maintenant, 160 moins 28. 132. 132 plus 940. 1172. 1172 moins 547. 625. 625 plus 956 899. 957 524. Oui, c'est de la triche. Je vous ai vu. Vous avez pris ma calculatrice. Ben quoi, ça va plus vite. Et vous ne dites rien. Je place mes silences. Ça rapporte, ça, les silences? C'est à vous, cette voiture? Mon 4x4! Ha! Facile, 44! Si, c'est mon... Oh, c'est la fin du monde! S'attaque même aux voitures maintenant, hein! Ça me fait mal au cœur! Il était si content, le petit, quand j'ai acheté ce tas de tôle fumante! Elle était noire? Pour ça, elle est noire! Noire Java! Une belle bête, hein, avec correcteur d'assiette, lampe aux xénon, volant cuir sport, multifonction ABS, accoudoir central, jante à rayon double, GPS, sac à ski, climatisation automatique, siège électrique et chauffant, régulateur, climatisation automatique, toit ouvrant, hein. Oh, ça fait mal. Nous étions les rois là-dedans. Viens, fiston, accroche-toi, ça va secouer. Barre-toi de mon désert, connard, t'as pas vu qu'on est en mission pour le shake et le shakier? Presse-toi, mémé, tu retardes le Collignon Trophy! Plus vite, papa, va plus vite! Pleurer pour un tas de ferraille.
Mais quand même, abîmer une si belle voiture. Quoi? La dernière fois que vous avez pleuré, vous, c'était quand? Je n'ai plus pleuré depuis la forêt. La dernière fois que vous avez pleuré, vous, c'était quand? Moi, c'est bien simple. Je pleure tous les jours. Il paraît que c'est bon pour les yeux. La dernière fois que vous avez pleuré, c'était quand? Mais dites-le donc, monsieur le maître. Dites-le. C'est encore bien frais, non? Dans votre... dans notre mémoire. Non, laissez-moi. C'était quand? Répondez, monsieur Bernard Colt. Monsieur l'instituteur de l'école fondamentale. Laissez-moi tranquille. Laissez-moi seul. Seul. Je veux être seul. Tu sais bien que c'est impossible, Bernard. Nous serons toujours à tes côtés. Allez-vous-en. Nous sommes là, monsieur Colt. C'est comme ça. Nous n'y pouvons rien. Dis-le-nous maintenant. Dis-le. Disparaissez. Fichez le camp. Eh bien, moi, je tiens à y rester à tes côtés, monsieur le maître. Il n'y a pas de honte à ça, tu sais. Un homme qui pleure ne fera jamais siffler la Sainte Vierge, Bernard. Tu as lâché les rênes, monsieur le maître. Tu n'as pas bien travaillé à l'école, mon petit Bernard. Le maître n'a plus maîtrisé. L'enfant a insulté. Le maître a failli. Grand con. Grand con. Le maître a... Le maître a pleuré. Le maître a failli. Le maître a lâché. Le maître n'est plus le maître. Le maître s'appelle Bernard. Le maître est petit. Le maître ne sait plus rien. Le maître ne comprend plus rien. Le maître n'a plus d'avenir. Les enfants ont trop chaud. Et le maître se sent chaque jour plus froid. Vous avez entendu? C'est étrange. J'aurais cru que... Oui, que... Bernard. Bernard. Ah, si je pouvais au moins aller prendre l'air. Ah, ils sont trop chauds là-dehors. Oui, tout ça c'est trop chaud. C'est trop chaud. Et vous, vous êtes si froid, c'est ça? Sentez, c'est vrai ça qu'il est froid. Mais tu vas attraper la mort, Bernard. Ils ne seront pas meilleurs que nous. C'était comme ça chez vous aussi, avant? Chez moi? Oui, avant. Chez moi, avant? Oui, avant. Avant, j'étais un enfant. Un enfant comme eux. Comme eux avant. Un enfant joyeux. Il y a eu la forêt. La forêt là-bas, elle mange les enfants. Est-ce qu'elle recrache ne ressemble à plus rien d'humain? Il fallait bien qu'on sorte de la forêt. 5 ans à se cacher, on ne savait plus très bien de quoi. Il y avait plus de chiffres dans le nombre de nos meurtres que dans celui de notre âge. Quand je suis sorti, j'étais toujours aussi petit. J'avais pas grandi. Et j'étais plus un enfant. J'ai pas eu le temps de quitter le ventre de ma mère qu'on m'arrachait déjà à ces seins lourds qui me servaient encore d'oreiller. Tire, tire. Si tu tires pas, on vous tue tous les deux. J'avais si souvent fait ça. Pam, pam. T'es morte, maman. Et elle riait, maman. Elle faisait aïe, oui, oui, oui. Rien n'était pareil ce jour-là. Pas de pan, pas de houille. Un bruit qui court toujours dans ma tête. Et ce silence, ce grand silence. Connaissez-vous le silence d'une mère? Ça donne la rage, ça vous lâche les nerfs, ça vous gonfle les artères, ça vous fait les os comme des massues, ça cogne, ça assomme, ça enfile, ça transperce, ça déchire, ça défonce, ça tue, ça viole, ça tue, ça tue! Une mère, c'est un paratonnerre, une mère morte, c'est la foudre dans le corps! Ma première morte, ma mère! Je me faufilais partout, j'étais petit, agile, ils m'ont donné une arme à ma taille si légère. Mon innocence est devenue ma cruauté, ma drogue, c'était le sang de ma mère, ils m'en ont mis partout, sur tout le corps, il a séché vite. Ma peau se craquait de partout, un animal fou en est sorti! Fallait bien qu'un jour on sorte de la forêt. J'avais perdu mon talisman.